borokni naithok wngkha kok samao si kok thebeno borokno kha kochom mano kha kwchang mano tongthori mano a kok thebeno borokno kha no swbai mano kha hamya khlai mano ambagui borokni naithok wngkha borokni kok samao kok thaio si abo wngkha kubui kok. Я желаю почувствовать ветер, уносящий меня в небеса, каждый раз возвращаясь в реальность, жду момента вернуться. Gak bola jogi nyanyi. Я закрываю глаза. Borok aja tadi borok tahu bisa borok kalian tahu sadar apa tipe dia